Misyag ning Ginu ing keyang tagumpe. Ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king bale ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak king tula. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, maniktigan kung lira. Tsupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot, kareting taluing aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak, ya ing tilduan nang talapagmana king sabla. King kapupusan ning panaun, ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karing banua. Nung makananu ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel, makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man, e ne pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti, meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at iya maging Anak ke." Antimo rin inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. For the Lord God omnipotent reigneth. Aleluya, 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 aleluya. For the Lord God omnipotent reigneth. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyu ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David. Uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria, a maging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Mialdo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle, lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel na ning Ginu, at linaganap king makapatulug ing makasilo nang ligaya ning Dios. Tiblan na la ning maragul a takut. Dapot ngana ning anghel karela, "E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini: manakit kong metung a bingut, makakera, at makabalut lampin king lalabangan." At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karetang taung keyang katulan." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan pu, Merry Christmas, nga me siping mu. Happy Pasku kekatamu. So, king kekatamu pung pabakal, king kekatang pamaglakbe, pamigunam, kilub da ring apat a Dominggu na ning kekatamung pamagmasusi. Apat a Dominggu, karing kekatamung simbulu na ning mumunang Dominggu, pag-asa, hope. Kaduang Dominggu, kapayapan, peace. Katlung Dominggu, tula, saya. Kapat a Dominggu, lugud. Reni reng pabakal na ning kekatang birthday boy God. E tala kakalingwan. Ding kayang mismung regalu kekatamu. At ketang panaun a ita, ing peka world power ya pin ing Rome, ing Emperador Cesar Augusto, inyang mibait ya ing kekatamung Ginung Jesus. So, inyang mig-take over ya ing Apung Ginu, ya pa mu rin ing world power. Santo Papa, deng kayang galame balang bansa, kardinal. Kanita, ing Emperador Augusto, ring balang bansa, hari. Inya nung nukarin ya mibait ing Ginung Jesus, ing Hari Herodes. So, ining hari ngeni, makapiblas, masalese, disente, marangal keng kayang upaya. Iya ing mamie pag-asa. Nya reng kekatamung pipilinan a leaders, mamili ka nung ninung iboto mu uling iya ing isipan mung mamie hope, pag-asa. Makanyan man, dinatang ya ing pekapag-asa. Ala yang salol, ala yang susulud. Tikpan yang lampin. Buri nang sabian, ing pekamayupaya, agyu nang ilako ing kayang powers, o iting powerful. Agyu nang ilako ing kayang mismung upaya. So, pepakit na ning Apung Ginu nung makananung iya ing panibatan na ning pag-asa. Uling anyang mibait ya keti sulip, pane yang makakalawat kang Ibpa na. Pane yang makatalan kang Ibpa na. At, siyempre, inyang atyu ne banua, uling iya ing Ginu, iya ing kekatang pag-asa. Inya, nung saka-sakali ning binoto mung leader, me-upset ka, o e me binoto, e me buri, e kami gaganaka. E no pemate ning Dios deng leaders ta, bagkus pangadi tala, bang kanita antabayanan no ning peka-leader tam, ya pin ing Apung Ginu. Uling ketang panaun a ita, potang buri deng leaders, gagawan deng Dios. E la Dios, aku ing Dios, ngana ning Apung Ginu. Mamantabe ku mu karing kekatang leaders. Nya pangadi tala ring kekatamung leaders king pamagkalub dang pag-asa king kekatang bie at kabiayan, antabayanan na la ning Apung Ginu. Kakadua, kapayapan. Ing emperador, ing ari, makapadurut yang militar, sundalus, pitatakutan la ren. Uling ninuman ing sasalangsang king kapayapan, mangulu, pamaten da la. Inya mamie lang kapayapan. Detang makapadurut kang Duterte, militar la. E la basta-basta. Detang makapadurut kaya, dakal la pete. Akakit mu lang makanyan a itsura, mga bagsik la ren. PMAers, lawyers, militar la, biasa la, at ngaku pin dekalidad la. Lacson, angga na karetang makalele, Trillanes, Honasan, angga na karetang kayang sekretaris ngeni, militar la. Akait meng malati keng koi ing kekatang dating presidente, Fidel Ramos, dakal ya pete yan, sasaluduan de yan. Itang militar a mekamate karetang minda king Tarlac. Metukal ya, uling me-picture ya, me-video ya. Anyang balikan de ing istorya, dakal ya pete. O yan ing role da reng militar. Makamate. Uling nung e la lupang mabagsik, makatakut, e kami takutan. Inya, king panaun a ita, pepakit da ning Apung Ginu, mas mabagsik la reng kayang militar. Nanu la? Anghel. Metung yang anghel, mitakutan ka. Nya nyang pepakit ya ing anghel kang Zacarias, e ka tatakut, ngana. Kang Maria, kang Jose, karing pastul, e ko tatakut. O bakit? O makatakut la e. Mangaragul la, militar no ning Apung Ginu ren. Inya, mamie kapayapan. O ya pin ing Dios, king kapayapan a pagkalub na kekatamu, bang kanita mipanatag tamu. Atin yang dakal a sundalus ing Dios. Pangatlu, ya pin ing saya, tula. Menakit na kong kareng bansa, deng kayabe na ning presidente bulag la, maklak, pipi, ngongo, baldadu, pile, persons with disabilities. Menakit na kong makanyan, ala. Alang makanyan. Deng kabinete na ning presidente, deng makasiping kaya professionals la. Makwalta la, ding dakal karela. Doctors, nurses, engineers, architects, sikat la, memag-aral la, businessman, pari, ministro, pastor, accountants, e la basta-basta. E ka pwedeng alang sinabi. Potang magserbisyu ka king gobyernu, makapadurut keng presidente, sakitan, e ka pwede, lako ra ka. Tanggalan da ka. Ninung makapadurut king kekatang Ginung Jesus? Mamie tula kaya, animal la, animal. Ding animal, mas mababa la karetang baldadu, pile, maklak, pipi. Pekababa-baba no ning Apung Ginu reng kayabe na. Buri na sabian, deta reng mamie tula, saya. Potang sisilbian ta la retang mababa, detang alang aibie keka, alang sukli keka. Ilang memie saya, migkanta kaya. Uling deng anak, potang mibait la, malabug la mata, masala la king karelang panamdam, matingid la. Inya reng minunang migpasaya king Apung Ginu, migkanta, mee! Aw, aw, aw! Meow! O reta ring migpasaya kaya, migkanta kaya, animal la. Tinuki na la mu ring anghel, ban ipakit da na marangal ya ing mibait busal tamu. Kayabe ro reng pastul, kayabe do reng karelang tupa, pati la kakanta, niro reng pastul, ila reng tulisan, pangamiyabe-yabe la reng pastul, deng pastul e la malambut-lambut, mayna. Deng pastul, mangasikan la katawan. Nya potang miyabe-yabe la, magilang tulisan. Kalaban, pikakasaman, iwasan. Potang deti mag-groupings la. Inya, ila reng kingwanan ning Apung Ginu. Detang pikakasaman. Detang iwasan. Inya ila reng kekatang silbian. Malati, mababa, siguradung mamie lang saya kekata. Pangapat, lugud. Ing ari, ing emperador, mumutus ya mu. O ining buri kung kanan, ing almusal, o ining lutu yu, momorder ya. Nya reng e gana-ganang ari king istorya, atin lang kanya-kanyang menu. At ila, manyaman la batal. Ing Apung Ginu, mibait ya king pipanganan. Ing Apung Ginu, yang pakan. Pakan ing kayang sarili. Nya potang mamangan tamu, miminum tamu, ing Dios, ya ing atyu busal tamu. Kasi pamangan ya, pamangan. Inya ing Apung Ginu, pepakan ne ing kayang sarili, ba nang ipakit ing sagad nang lugud kekatamu. Inya ing Dios ngana, manyad kong pamangan aldo-aldo. Buri nang sabian aldo-aldo, ausan me ing Dios. Ninu ing Dios? Ing pamangan. Inya king kekatamung pangatlung ebanghelyu king kekatang misa ngana, ing Dios a mikatawan tau, Salita. Ing Salita, megi yang Dios, megi yang tau, Salita. Nya ing Salita, pamangan ya. Manibat king Old Testament, uling ing Salita, ing Dios. Nya ing Dios, pamangan ya. Balang misulu-sulu tamu king pamangan. Nanu ya mang aldo iti, atin ya mang okasyon o ala, ing Dios atyu ya busal tamu. Balang pinandit mamangan tamu Pasku. Inya, bibiayan taya ining kekatamung pamangilala king Dios a pamangan. Potang sasali ka rugu, agyang manutang kang bilug-bilug, bang kanita mabuo ing pamilya. Kalame, bang kanita madikit tamu. Makaba, pansit, spaghetti, kumaba ta bie. Kayabe taya ing Dios. Nya maski reng miminum, kikilalanan de ing Dios. Itang mumunang tage, ikabit de, isalbag de, yugse re, balang mayabuang reng demonyos. Ban king karelang pamangan, pamaninum, manatili ing Dios karela. E la pate-pate, alang gulu, alang kabastusan. Makanyan mu naman, king kekatang okasyon, bang kanita ma-highlight tamu ing lugud na ning Dios. Magpaslag tamung mangasalang lusis, o kaya fireworks, o kaya mainge, ban itabi tala reng marok a espiritu, manatili ing Apung Ginu. Kasi neng kaya kalingwan tamu, kasalanan ta na, mengan tang kalame. Okay, bat talnan me ing labentador, mamakbung ya keka, kasalanan mu na ita. Inya, mimingat ka naman. Kalupa da reng aku pin miminum, makanyan ya naman ing mamangan. Agyang atyu ing Dios keka, e ka pa sobra. Nung ali, diabetes. Nung ali, alta presyon. Nung ali, kidney problems. Nung ali, cirrhosis. Inya, ing Dios pakayap ya, pakayap. E mu na pasobra king kekang kakanan o king kekang inuman. Yan ing pabakal na ning Apung Ginu kekatamu. Inya balang misulu-sulu tamu, babie ne ning Dios ing kayang sarili anting pamangan. Balang mamangan ka, pansinan mu ita, agyang e ka mangadi, agyang e ka mapangadi, manalangin. Potang kinabsi ka, kabud na lumual keka, Dios ko, salamat. Potang ika, mamangan ka, aisip mu retang e mengan keta kekayu, automatic ita. Kasi, buri mu ilaman tanggapan ding Dios. Sasalpantaya ku. King metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampong yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e mengawa kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na mengawa ing sabla. King uli tamung tau, at king pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua. At mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya. Mete ya at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula rang kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing kayarian at ang alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babiebie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan misasamban ampong mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatupad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie alang angga. Amen. Ngeni pangadi ta ing balang metung kekatamu, ban kanita lalu neng pagtamasa ning Dios ing kekatang birthday boy God. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manaya king karelang dake, king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit, magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milaban-laban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing magalinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mu pang aduan king kekatamung birthday celebrator God? Nanu pa ing buri mung ibie na keka, ban ika man makapamie ka, ika man makapakan ka, ika man makapasaya ka, makapamie kang pag-asa, kapayapan? Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, atyu ka busal mi, ika ing amanu a pamangan at mismung papakan, magdalang kapanaligan at tula karing dakal, tairanung lugud keka a kapatad mi at Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Holy night, the stars are brightly shining. It is the O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita, at makaibie keng ganap a kapurian keka, anting kekaming regalu kang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu ning yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kainan, at inadilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam na ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag na ning aldo angga king kayalbug na. Ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a darala mi at daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, anting mumunang Pasku, panenayan mi ing panyatang nang pasibayu, kaybat nang mibait keti king yatu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yain na ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pauli na ning pangabait na, busal mi, ikua na kaming itas king pangatau mi. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santu. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen at Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan, tula, pag-asa, lugud, kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe na ning talasuyu mung Francisco, a kekaming Papa, Florentino, a kekaming Obispo, Emiliano, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, diakono, magpari, Hilarijan, Clark, LJ, ding kayabe ra. At lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ibpa, ganakan mu la naman ding kapatad ming miyangu na bie. Ila Repits Morales, anggana kari Lina Serrano, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipaintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ngeni pu, pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kasmung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Munting sanggol, kalung-kalung ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo bang kay raming naghihintay sa'yo? Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo. Mga pastol sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dala'y ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Mga pastol sa sabsaban ay nagpupugay, tatlong hari mula silangan ay nag-aalay, dala'y ginto, kamanyang at mira, para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo, Gloria restoration. Dakal pung salamat. Announcement. Kapasalamatan. Ken pung December 31, ala pung misa itang abak. Ing misa tamu pu, January 1 ya, 4:30 ning abak at alas 8 ning abak. Dakal pung salamat. Antimo rin pu kapasalamatan king kekatamu pung PPC Council, anggana karing kekatang organisasyones, manibat karing EMDC, Knights, Choir, Usherettes, CWL, Apostolado ning Panalangin, LECCOM, Katekista, anggana karing kekatang Town Council, Barangay Council Officers, pangadi tala rin nung makananu king kekatang pamigunam king pabakal na ning Apung Ginu, ding kekatang leaders, pasalamatan tala at pangadi ring militar, deng mangasikan, professionals, abled, pati na ring disabled, ding with disabilities, mababa, ding atyu king mismung kabilyan, alalawen dang alang silbi, alang kwenta, iwasan, pikakasaman, pangadi tala kanden, pati ring papakan, maglutu, magsilbi, lalu na ring pengari tamu, alang sawang manapag kekatamu, banal doldo, balang pinandit a misulu-sulu tamu, ing Dios, ya ing kekatamung sentru, Pasku. Manalangin tamu. Ibpa, ing Anak a mibait ngeni, ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak, pigkaluban na keng pekamasanting diling regalu. At ngeni ya mu naman ing kekaming iregalu, anting utang a lub kaya. Regalu karing kekeng kapara, king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king gaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. At karing kekatamung kayanakan, angga na king media, palakpakan tayang masikan ing media group. Kayabe da ring kekatang organisasyun, king pamanimuna ning kekatang PPC President at ding barangay officials tang. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king kekatang birthday boy God Kristo. Enjoy our Pasku. Salamat king Dios. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiyawit ng magagandang tinig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalang, at bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, ng ligaya ang ating bayan. Dahil magsikap upang makamtan lagi ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit, habang ang bundok'y tahimik, ang araw ay sumapit, ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong alay, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko,